Сөп, чэ бүгүн биһиги Федор Иванович Новгородовка ыалдьыттыыбыт. Кини кулун тутар 5 күнүгэр аҕам саан толуктаах инде. Бүгүн бэйэтин устаары, тылын-өһүн истээри. Өр кэмҥэ үйэтитээри кэллибит. Дорооболорун, ыаллар. Бутуйаммын атын ыалга киирэ сылдьабын. Үөдэ. Үөдэ нэһилиэгэ, Үөдэ бөһүөлэгэ буоллаҕа Төрдүн быһыылаахха сэрии буолбут кэмигэр Төрөөбүт дьиэм билигин да баар, Эйээрэ Байбаллаах олорбут дьиэлэрэ ол онно бу олордуу холкуос саҕана хонтурааттар. Вот. Онтон сэрии буолбутун кэннэ аҕам аармыйа баартын кэннэ эһэм оҕонньор Ийэбин военкоматтан көҥүллэтэн, балыксыт, булчут быһыытынан биригээдэ тэринэн, холкуос былаанын балыкка уонна булка толороору Кэбээйигэ Хангаарга көһөн киирэр. Харбаас тутаннар, өрүһүнэн устаннар аллараа киирэллэр. Хангаарга киирэннэр ол дьыл, ол күһүн били сыллааҕы холкуос балыкка былаанын оттоллору иһэллэр, 80 тонна балыгы, өрүс балыгынан уонна тугунан быһыттааннар, күһүн быһыттааннар, сыаларга быһыттаан туттараллар. Ону тутан иһэллэр өйдүүбүн, балыктаан кэлэллэр даҕаны хантан эрэ баар буолаллар, ааҕыннар диэн ааттаах ол дьоҥҥо дьэ түүлээхтэрин тойдорун туттараллар этэ. Хангаарга кыһынын балыгынан дьарыкта биһиттэн Сангаарга ордохпут тиийэбит аагытта. Ону уола кинилэр ити кальвиһинэн, тугунан, ньидьилинэн барана балыктыыллар. Вот ньидьилигэ били күрэхтэһии буолбута бара иһэллэр эһэм аах туппут дьиэтигэр онно хоммут оруобуна түһэн олорбутум биир кырдьаҕас оҕонньор баар ол кэпсээбитэ Халлаан оҕонньор оҥорбут оһоҕо бу билиҥҥээҕи турар диэн кирпичи оһоҕу оттоллор этэ ол дьиэни ыһылыппыттар этэ онно ол намна түспүппүт гараас онно оҕонньор ол кальбуска арыттаахха нэдиэлэгэ өйдүүллэр эбит хас сыллаах эбитэ 2011 сыллааҕы этэ нэдиэлэгэ бараммыт күрэхтэһэ ыалдьыппыт ийэм ийэм муҥха диэн республиканскай күрэххэ ону ол нэдиэлэ көрөн кэлбитим вот онно ол эһэм биригээдэтин кытта олорбут арыттаахха олорбут дьиэтигэр хоно сыппыппыт вот оһоҕор оҥорбут оһоҕор күөссэнэммит дьэ кэллэхпит эбэҕэ күрэхтэһэллэммит Онно андаатардыы да Кальвиска ийэм түүлээх буларын толоруутугар андаатарга миигин сүгэ сылдьан оҕону тууһуох буоллаҕа тууну айылла илик хапкааны андаатар үйэтигэр бурдук маһы уонна маска биир-икки хапкааны нөлүөккэни эбэтэр биирдээх хапкааны баайаннар ону ол тугун көрөр хапкааннарын кэриэһэллэн көрөр. Ону ырбыылаах буолар күөл хаас. Ол ырбыылааҕар кэһэн таххар этэ. Ону өйдүүбүн Ону ол күөл кытыыта хаалар өссө ытаас ыыра бараммын быһыылаах ыксааммын аны андаатардарын көрөн хапкааннар биир хапкаан буолбатаҕа буолла буолла. Ону андаатартан аны хороҕон тыыннаах ону куттараммын маска таккаатыбытым куотар уонна маһынан кырбаан өлөрөрбүн өйдүүбүн ордугунан ийэм атах ыгынньах атаҕын таһын устан баран кэһэр буоллаҕа дии вот ол дьиҥнээх мууһугар киирэн хапкааннары көрөр этэ ол түүлээх түүлээх сыыбыратын толорорго күһүн күһүн Ааҕын диэн кэлэр, ол ааҕын ити билигин билигин Арбыҥҥа олохтоох сэбиэттэ иһиллибит Уйбаныап Аччый уол диэн хос ааттыыллар. Уһуннук сэбиэттээбитэ сэрии ветерана ол күтүөт буолбута биир эдьиийбитин Балбаараны кэргэн ылан маннык Көһөрөн илдьэ кэлбитэ Намҥа дойдутугар төттөрү Арбыҥҥа олохсуйан оҕолоох-уруулаах вот Итиитик туохха Сангаарга олордохпутуна Сиэгэн күөллэр, Сэбээн күөллэр киирэллэрэ да тоҥустар атыы-атыылыы вот табанан онно киллэрэннэр оһоххо эһэ били хоноллорун манньатыгар буола эһэ буутун биэрбитин өйдүүбүн. Ону ылан оһоххо өннөрөн кээспиттэрэ. Сыата баара тамалыыр хомордооххо эһэ тугун улахан лалаадьылыыр хомордоохтоото эбэ ол оннук уралла ону хомордоох туоллаҕына луосканан курдук миискэ бастараллара эдьиийим эдьиийим үһэ. Ону тобуктаан эһэ ыатын баара этибит. Оннук эмис эһэтин аҕалаллар эбит этэ. Дьэ оннук ону тэҥҥэ сааскы саас оскуолаттан аҕам көҥүллэтэн өрүс эстиэн иннинэ ырбыыны атынан нэһиилэ туруу ыстанынан туруу туруу Кайбыска тиийэн сааһыыр этибит. Ону саас бултууллар, кустууллар хаасыыллар. Онно дугдааһытым андыга дугдааһытар этим тэҥэ дьоммун кытта эдьиийбинээн ону күнүһүн утуйаллар дугдаа. Түүнү быһа олорон бараннар ону ботуруону эдьиийбинээн иитээччибит Уралыыр ботуруон иитэбит. Үлэбит дьон уол уонна күнүһүн анды үөрэ кэллэҕинэ утуйа сытар булчуттары уһугуннарыы. Ону ол будьуоннай диэн аҕам табаарыһа баар этэ. Бытыктаҕын иһин будьуоннай диэбитэ аатын билбэппин ээ. Ол киһи хоҕутан хаалбыта ону мин харабыллыы олороммун илин диэкиттэн дьэ хайдах улахан үөр хобуллан кэлбитин эрдэ көрдөөн да күөл улахан баҕа күөлгэ Туора хара дьураа буолан устан кэлбитин көрөн баран уһугуннарбатаҕым. Кэлэн дугдаа түспүт мочуттар быыстара түспүтүн кэннэ окоһор ыттахтарына уһугуннарбытым. Ону киһим ытан биир андыр өлөрбүтэ уонна миигин бөҕөр тоҕо эрдэ уһугуннарбатаххыный көтөн истэхтэринэ диэн. Аны ол биир андынтан өлөрдөө дии. Ол кини көтөн иһэр ытаарыммыт хайдах да. Уонна туохтар этибит аҕам аатыттан Үүчээҥҥэ бараммын олоро хонор этибит. Онно ол биирдэ ким диэн улахан сирин аатын умна өссө. Онно ол балааканан олорбуппут. Улахан үөрдээх диэн күөл баар этэ. Ол күөл аттыгар балааканы ону хаастыыллар. Ханан өрүскэ өрүскэ хаастыыллара өрүс салаатыгар. Ону тыаҕа хонуу курдук баарыгар балааканы олорбуппут. Ону түүн куочук диэн ыттаах этибит. Кутурга суох. Ону ол барсыбат ийэм баайан кэбиһэр. Ол түүнү быһа үрэн сордоммутугар эһэ кэлбитэ этэ. Ол кэлэн балаакаҕа тиксибитин ийэм миискэни хаппаҕын ылан тимир оһоҕо охсон лабырҕатар. Ол онтон уһукта кэлбит айдаарман айдаарман диэбит. Ону ол дьоммут истибиттэр аҕам аах дугдааһытан тимир оһоҕо кырбаабыт. Ол тыаһа үрдээх буолар миискэ хаппаҕынан. Ол эһэри балаакаҕа чугаһатымаары. Ыппыт буола үрдүһүк буолар. Ону бу дьоммут кэлэннэр эһэни кыйдаабыттар, төлөрбөтөхтөр, өлбүтүн көрбөтөҕүм. Ол оннук түгэн баар этэ уонна быһыт быһаллар этэ үрэххэ. Тииттэрэ охторуннар кыбытан кэкэлэһиннэрэ түһэрэн оҥор маҥаар түһэттээн бараннар быыһыгар мас уганнар туугаллар. Ол уу түһүүтүгэр быһыылаах онно ол ньоҕордууллар этэ. Ньоҕор диэн ааттанар тугун ол оҥколорун туохтара оҥочолоро икки түөрт киһи икки бааҥкалаах диэн ааттыыллар. Оҥочоҕо тоҕус толору ылан бараннар били буочукалара суох буолуохааттара. Хангаарга киирэллэр. Ол киирэннэр балыктарын туттараллар. Вот, ону, ону өйдүүбүн. Ону биирдэ эмэ барыстахпына бүтүннүү балык хатырыга буолаам. Олор иһин уһуох буолла. Олорго тугунуох буолла. Бүтүннүү оҥочой тоҕус толору ол онно туох да бүтүннүү балык курдук хатырык балык хатырыга буола тахха билэн. Ону Таҥастары маҥастары ыланнар ууга уойан маннык испирдиэн сайгыы этэ хатырыкпын сууйан. Уордаһангаарга олороммут төрдүс кылааска үөрэнэ сыттахпына көһөн кэлбиттэрэ. Аҕам аҕам сэрииттэн кэлэрин өйдүүбүн. Ыраахытыттан нуучча диэн аатыбыт саха балаҕан алҕааһыннаах ол онно ыһыы-хаһыы буолбутугар иһирдьэ дьиэттэн эдьиийбинээн кытта таҕыстаан буолуо арай хара бараан уһун баҕа билиҥҥинэн иһинньиэллээх буолар икки баттахтаах атахтаах киһи киирэн турар этэ. Вот. Ийэм, эһэм бааллар, эбэм баар. Ону ол һуу-һаа буолан кэпсэтэ турдахтан тахан кэлбитим. Ону икки баттаҕынан туран көтөҕөн ылбыта. Ону ыһыллаабыта тор курдук бытыктаата. Хайдах билиҥҥи хайдах чувствую, аҕам онно ыһыллаабыта. Ол армияттан кэлбит туга буоллаҕа дии. Госпиталтан дьэ хас сыллаах эбит төрдүн алта-сэттэ сыллаах кэллээх буолуо госпиталтан. Кэнники ыппыта Ташкеҥҥа ыппыт этэ. Ол онтон арыы атахтанан дугунар буолан кэлэр. Разрывной пуленан бука буутугар түһэн араанньы буолбут этэ. Ону була кэлин бу Сталин холкуоска көһөн кэлбиппит кэннэ Көстөкүүн Уйбаанабыс баһааҥка дьон холкуос председателэ буолан элбэх оҕолоох алта алта оҕолоох ыаллар буоллахпыт. Ыалга дьукаах олорбуппут, ол олордохпутуна холкуостар аҕабар сэрии ветерана уордьаннаах диэннэр дьиэ тутан биэрбиттэрэ. Сэттэ даҕыстаах диэни Саха Кырдал диэни тутан биэрбиттэрэ. Уонна эмтэтэ ыыппыта кырбаһааҥкын Усолье Усолье курордугар ханна да Забайкалье ол онно бары атахтаран кэлбитэ эпэрээссийэлэринэн били оскуолатын хомуйаннар эпэрээссийэлээн ириҥэнэ сүүрэ иһиллибэт буолбута. Ону кэлэн почтальоннаабыта Капрал диэн ааттыыллар этэ. Кыһын аттаах, ыралаах атынан кэлэ бу носпуоттар хомустаах носпуот диэн ааттыыллар уоҕана ити били маҕаһыыҥҥа эргэ маҕаһыыҥҥа носпуо хонтуруота баар этэ кэннинэн киирэр. Онно ол пенсия хаччытын биэрэллэр этэ биирдэ эдьиийбинээн кэлэммит атынан кэлэн кыһын пенсия хаччытын ылан баарбыт. Ол илии баттаталлар этэ. Төрдүскэ үөрэнэр киһи хайда илии баттаабытым буолла, оҕолорго хайда биэрэллэр буолла, ол пенсиялаахтарга иллэр сэбиэккэ туттарар хаччыгын. Улахан баҕа хаччылар этэ уһаҕын тэллэх аҕа хаччылар. Ону кууллаах хаччыны иллэн туттаран ааҕаллар. Ону куул иһэр төһө хаччы баара хантан билиэхпитий? Эдьиийим биһи иллэн сургуустаах, ону туттаран иһэбит, ону сургууһунан хаччыта аҕалла буола хостообуттара буолуо дии гыналлара дуу, туостайын көрөллөр буолла. Дьон ол били пенсиялаары уочараттаах тоҕо буолар оҕонньоттор. Анаан ийэм аах ылар пенсия диэн дуона суох буолар. Иккиэннэригэр холбоох 30 чооккой буолар этэ. Пенсиялара. Вот. Сааһырбыттарын иһин пенсия биэрэллэр эбитэ дуу, хайыы Ол хаччыны ол онно пенсия кэллээх көрөр көрөллөр быһыылаах этэ уонна холкуоска хаччы биэрбэттэр буолла. Көлөһүн күнэ диэн түҥэтэллэр этэ. Хаҥа дьыл иннинэ атаҕынан эт уонна төгүрүк маннык кириэсчэх суолут төгүрүк арыы убаһа этэ уонна сиэмэ куулунай сиэмэ көлөһүн күнүгэр ааҕаннар биэрэллэр этэ. Годовой туора диэн ааттыыллар этэ. Дьэ ону түҥэттии буолар. Ону элбэх көлөһүннээхтэр хас саһыл ылаллар, аҕыйах көлөһүннээхтэр биир сэрҕэ сөп буолар буолла. Ону ийэм сүөһүгэ үлэлиир этэ, дааркалыыр этэ. Сарсыарда ким үөрбэлээхтэргэ холуйуохтар аргыптаахха дьукаах олордохпутуна сарсыарда хотонноро рядом турар дьиэттигэр холкуос хотоно ол онно сарсыарда уһугуннаран таһаарар оскуола барыам иннинэ тахаммыт туох балбаах оҕуннаран сааһылыыр этибит балбаах хойгуола уом дьэ уһуох этэ быһыыта. Ону күнүс кэлэммит балбаахтыыр этибит. Ол ону хараҥа хараҥа онтон дьэ киирэн аһаан сиэн суунан оскуолабытыгар дьэ куучугураһар хаачыгыраһар этибит. Үөдэйгэ түөрт кылааһы бүтэрбитим, онтон Бартыһааҥҥа үөрэнэ барбытым. Бартыһааҥҥа Дьалыһар Якоптаахта илин инти билигин бөһүөлэк буолан турар, онно олорбуппут түөрт ыал дьукаахтаан саха балаҕаныгар. Онно Нохуоккун Намылҕа уола бу Хомустаах баар уонна үөрэнээччимин баарбын, онно ол Нохуоккуннар бэйэлэрин Яшка диир уол баар этэ. Хаһыс кылааска үөрэнэр, кыра кылааска үөрэнэр буолла. Мин бэһискэ үөрэнэр буоллаҕым. Бэһис, алтыс кылааска уол ыалга олорбутум, оттон сэттис кылааска интернакка ылбыттара. Интернакка тан аһаталлара Худаарскай Маайа диэн ити билиҥҥи кэлин өйдөөтөхпүнэ Ньукулаайаптар эбэлэрэ быһыылаах, уһун баҕа дьахтар повардыыр этэ. Ону ол бэрэски иһит буоллахпыт дии. Били тыалы бэрэски ити сап-сааччы буолаллар билиҥҥи бэрэски курдук астыыллар интернакка. Хомпуот иһэрдэллэр, кишигэ иһэрдэллэр. Ону бэрэскибин сиэбэккэбин сарсыардааҥҥыбын Дукиаҥҥын ду хаана сиэппэр уктаммын физика уруогар ойон тураммын мэник бөҕө этим буоллаа дии. Оҕолорго көр биһи билэски манныгы диэн көрдөрөр буоллаа. Уруогу иннинэн ыһан кэбиһэн Никита Михайловича моҕолло турар. Ону өйдүүбүн ээ. Ол билэскини хас буолан быытытыта сиэппит буолла. Били тыа оҕолоро хантан билэски лэппиэскэ буоллаҕа дии. Ону ол билэскини көрдүк көрдүк киһиргээбит дьүһүнүм буолуо, хаҕаабыт дьүһүнүм эбитэ аһылыгын. Ону Мария Васильевна Баишева биология уруогун биэрэртэ ботаника туох пришкольный участоктаахпыт, онно хаас олордобут, күһүн билиҥҥинэн урожай бырааһынньыгын тэрийэбитэ. Онно оҕурсутун, эриэпэтин, уонна туох дыня олордор эбитэ да кинилэрэ кылааска курдук быһаҕынан бысталаан дуорка-дуорка паарталарга олорор оҕолорго түҥэтэр. Ону өйдүүбүн. Бу эриэппэ минньигэһин сап-саахай дьүһүннээх. Ону оҕурсуттан уута оҕурсуну тыа дьоно олоппоттор буолар помидорун ини. Ону ол да бурдук өлүүкэйдээн Дьэ хаһан бырааһынньыкпыт буолар диэн ону кэтэһэр этибит күһүн оскуола аһыллаатын кэннэ. Ону олбуорун оҥорорго аллараттан талах саас кэрдэн оттор ыыттан буоллаа кэрдэн аҕаламмыт да мутуктаан эҥиннээн эйээҥкини өрүү уоннуур этибит. Сүөһү куурусса киирбэтин, ыт киирбэтин диэн. Уонна уу күтэрбитин иһин өйдөөбөппүн ээ. Бэһис кылааска, алтыска иһэллэр интернакка интернакка олоро иһэллэр диэбэйдээтэхпит дии. Дьэ ол пришкольный участок тугун кэтэһэр этибит. Күһүн буолла даҕаны. Хаһан урожай бырааһынньыгын бу Мария Васильевна туохтуур дии. Ону пришкольный участок хортуоппуйун хостуур этибит. Ону ол интернакка рааката хортуоппуйун биэрэр туттарар буолуо. Аны буоллар ботаника уруогар наглядное пособие диэн куораттан таһаарбыттар этэ. Онно ол биир коробканы киллэрэн ботаника уруогар көрдөрдө. Муляжтары түөрт ячейкалаах, онно яблоко, апельсин, мандарин уонна груша түөрт хачыгырас кумааҕы оҥорто көрдөрдө яблоко көдөҥө көрдөбүтэ диэн сыыраммыт амсайарбыт айдаан бөҕө буоллахпыт диэн аны коробка төттөрү уулаама ууран ыскаапка уура эбистэ орой мэниктэр биһиги оргуновичча били халлааппыт дьэ хос ааттааччы арыы тииккэ олорор уол баар этэ кэнники райпоҕа бардаабыта өргө дылы билигин баара да уоҕа билбэппин ээ бырааттаах этэ ол халлаампыйдыын өссө блин хатаммат буола арыыбаттаатыбыт да хорокуруйта таардыбыт урдуу оҕолор түмүрүстүлэр яблоканы тиксэ ааллым харбаан ыллым да айахпар бэтэрэ биэрдэ ону илин тииһим ону тостон бараһый резинам тостон бараһый диэн саас хаҥкылыы иһиллэммит тоҕо түһэ ааспытым онньоламмыт буоска эбитэ көбүс-чүмэчи төттөрү уурдахпыт диэн. Ону мин эрэ тииһим суола буолуо да, оҕолор бары боруобалаах көрдөхтөрө. Ол дьаабылыканы маҥнай боруобалаатым, ол бэһискэ үөрэнэ иһиллэр. Чүмэчи дьаабылыканы. Ону төттөрү уурама тугу да ымматах дьон быһыытынан уурар өссө. Ону көрдөҕө дии. Уонна этэр, бу Ноҕородов Сүөдэр тииһин суола баар бу диэн көрдө. Кини быһаарым ийэтэ буолла Мария Васильевна. Чүмэччиттэн оҥоһуллар муляж диэн. Ону ол баһаарбата кини Нина яблоко курдук көрдөрбүтэ апельсин уонна груша. Оннук ороймон этибит. Сэттис кылааһы Бартааҥҥы бүтэрбитим. Аны бартааҥҥы үөрэнэ сыттахпына ким оробочкомну этэ Муксуру Оппуонньа диэн таастаахтан киирэллэр уол ону ол дьэ туох оробочкомнар комитет оскуолаҕа көмөлөөх быһыылаах ону мэник оҕолору дьүүллүүллэр ону оробочкомҥа хаста дьуо Муксуновтар куттараммын көрүдүөр ойоҕоһугар пристройугар саһар этим көрүдүөр улахан кылааска үөрэнэн буолла директорда куттаммаппын учууталлартан ол оробочком председатель Муксунов куттанаммын саһар этим уолаттар көхсөлөрүгэр иһин сөрүөстэн биэрэр уонна сэттискэ үөрэнэһэллэн выпускной кылаастар буоллахпыт саас хомсомолго ылаллар ону туохха Рекомол бүрүөтүгэр сатыы бардыбыт. Новгородова Татьяна Гаврильевна, Гуляева Ксения, мин төрдүө буоламмыт. Ол баран Ньукуоскайынан, Хамаҕаттынан Намҥа тиийэ сатыы бараммыт оройкуом бүрүөтүгэр устааппытын илдьэ сылдьабыт. Ханна сылайдыбыт, олору устаап ааҕабыт. Экзамен туттарыытын курдук. Ону бары хомсомолго үөрэн-көтөн хайдах кэлбиппитин билбэтибит. Хомсомолго киирбит дьоннор, значоктаах дьоннор түөскэ иилэ билсэлэр. Иннокентий Захарович Кырбаһааҥкын этэҕэдэҕэ секретарь. Ол аны олор бүрүө чилиэттэрэ хомсомолго олороннор кумааҕы уруһуйдууллар. Ону маны абааһылары хайлары уруһуйдууллар. Ону көрөбүн. Хайдах серьезный уол дьоннору рекомол бүрүөтүн чилиэттэрэ буолан баран диэн өйбөр оҕустаран ылбыппын билигин да өйдүүбүн ээ. Блин, надоел буола аалаллар буоллаҕа дии. Анньа комсомол буолан кэллибит. Ону секретарбыт буола Иванова Варвара Ивановна Хомустаах кэлин Хомустаах олорбута ити Агаровтар дьиэлэригэр вот эмиэ устуругай баай үтүөтэ сэттис кылааска бииргэ үөрэммиппит бииргэ бүтэрбиппит ону паартаҕа олорон мэликтиир буолла ону пенсийный быһахтаахпын хайааннаах ону кинигэ ааҕарбын сөбүлүүбүн остуолу аһан кэбиһэн аһан иһэн бараҥҥын кэҥэтэҕин быһаҕынан Ыстака сүрү көстөр, ону паартайга кинигэни уган баран ону ааҕабын. Оччоҕо чуупураалабын, уччалла каамата кинигэ ааҕарбар. Бу киһи мэниктииринээ кинигэ аахпыт ордук дииллэр быһыылаах. Былдьаабаттар этэ кинигэбин. Онтон оскуоланы бүтэрэн бараммыт, быртааны бүтэрэн баран аҕам ресурсча киллэрбитэ. Тоҕо да гин бэлэм ас, бэлэм дьиэ-уот, бэлэм таҥас, оһоро холкуоска ас, таҥас кырыымчык буоллаҕа диэн. Ону Намтан икки буоламмыт экзамен туттарбыппыт ити таас Ганя Жирков Гаврил Константинович туттарсыбыта. Уонна мин туттараммын Кини куонкурустан кэлэн киирбэтэҕэ. Мин буолар киирэ хаалбытым, биир сыл үөрэннэҕим дии. Аны барыта нууччалар Речной училище үрдүнэн түөрт аҕабыт бэһис курска Новгородов диэн боксер, первэйдээх боксер баар этэ. Ону нуучча уолаттар ити убайым диэммин били туохтааммын көмүскэтэр киһи миэхэ да кыһаммат олохтоох Новгородов баар эрэ уоҕа иккиэн Новгородтар уонна Винокуровтар диэн бааллар этэ биир Жиганскай биир Маалас ол Маалас Бүөтүр Петя диэн кэнники бу Речфлот профсоюзун председателинэн үлэлээбитэ Ленскэй Ленскэй Речфлот бассейн Ленскэй бассейн профсоюзун председателинэн Вот. Гидротехническай суол оҥорооччулар, дорожниктар буолар, гидротехниктар, штурманскай отделение диэн баара. Оттон билбэт буоллаҕым, ханныка заявление суруйбуппун. Хапытаан буолуохпун баҕарар этим, өрүскэ үөскээбит буоламмын. Ону Геологическайга суруйааччыппыт, онно онно киирдэм дии. Биир сыл үөрэнэн практикаларынан иһиллэммин күһүн балаҕан ыйыгар бүтүүтэ каникулга ыыппыттара. Ити алтынньыга каникулланабыт буоллаҕа дии. Ону ыыппыттарыгар кэлэн бараммын барбатаҕым үөрэнэ. Ону аҕам ыыта сатаабыта, мөҕөн этэн, онтон бу аана биллэн турар кыратык таһыллар буоллахпыт диэн. Оҕонньор тутта биһэн этэ, кыратык да буолуо да. Ону мөҕөйбүт оҕото барбаппын диэтим да барбаппын диэн буолбута. Дьэ барбат буоллаҕына мин ийэ көрдөрүөм диэн. Аһасыҥытыгар аһасыарда да оҕуннарда биэс саҕана ону көлөөхтөргө дьукаах олоробут холкуос холкуос буолла. Ону ылан туохха соҕуруу учаастакка бачааларга дьукаах олорто билигин кинилэр дьиэлэригэр Сосойдаа дьиэлэригэр дьукаах олорто. Онно хас да биэстэн тоҕуон алта баһары көрөбүт конюшняҕа Эбиссап Николай Николаевич диэн эмиэ толуга үөрэнэ барыахтаах акаастаабыт аҕатыгар бууннаан кэм ийэтигэр аҕатыгар бу Лехановтар Леханов Николай Петрович уола ол иннинэ холкуос председателэ этэ буолла ону ол бу дьоно холкуос председателэ холбоон Мастаала холкуос буолбутун Кырбаһаакы председателэ ол Колялыын тоҕуон алта буһаны көрөбүт. Аны убаалы конюшня үрэ кэлэ тус-туспа килиэккэ тураллар уончалыы буоланнар. Аны эллэхэ куттанабыт. Сылгыга сыһыана суох буоллаҕым дии. Аны ол үүрэ кэлэргэ тэбиэхтэ диэн хаараама тэбэр диэни билбэт дьоннор. Аны ол Николай Петрович кэлэн бирибэккэлиир биирдэ тоорохой саах муостатыгар суох буолуохтаах. Таайда биирдэ салаот тамалаабатах буолуохтаах. Биирдэ туораах эбиэс тохтубатах буолуохтаах. Оннук ыраастык тутар этибит. Ону хаамай өйдүүрүм диэн сааскы каникулга хаар түһэр эбит. Конюшня да киэҥэ диибин диэн кыра оҕолор буоллахпыт иккиэ. Уҥуохпут иэхпит кыра, күүспүт да кыра буолуо. Ону кэлэннэр оҕону чоччуска эритийэн, үтүлүгүнэн эрийэн баран сэриилэһии буолар этэ. Онтон итийэн-кутуйан киирэн бардаха аһылга ааҕара сэриилэһии буолар. Ону оҕолор каникулларыгар дьэ ол конюшня оонньуу кэлэллэр. Ону оонньооммут моҕоллор буолар этибит, үлэлээбэккэбит. Уутун бодобуос аттаахпыт, ону ойбонтон аллараа анныбытыгар баар буолла, туора тииккэ соҕуруу учаастакка. Ону баһан конюшняҕа туора конюшнябыт оттотунан аар, ол аайы хоруурдаларыгар уу кутан биэрэн иһэн маска биэдэрэлээх, ону конюшняҕа убаһаларга күҥҥэ иккитэ уулатар этибит убаһаларбытын. Аны ат сүүрдүүтүгэр ат айаһыллар ким Саарын Уйбааннаах уонна Туйах ким аатын умньайаахтаах Ньукулай диэн ити уола международнай маастар буолбута тустууга биир уола билигин спорт маастара эмиэ тустууга Зиранов диэн Туйах диэн хос ааттаах этэ. Олор аата ааһыллар сороҕос Стрела диэн соноҕос Эльбрус диэн айааһаабыттара. Ону буоллар Үөдэй кулуубунан дьэ куруук баарата булгунньах дуо, ону аас сүүрдү баччалартан сүүрдэн киирэн бараллар. Онно ол ас сүүрдэһэллибитим. Ол хаал тугу Эльбруһу бастаан хаалтыһынан батыһыннаран хаалтыһы миннэр этим аатырбыт сүүрүк маҥан ат онтон кэнники Эльбруһу уонна Стреланы сүүрдүбүтүм. Эльбрус Намҥа баран бастаабыта, республикаҕа эмиэ бастаабыта ол дьыл. Ону буоллар, били маҥнай миинэллэр моҕоллор буолла. Ону Коля миинэргэ айааһыыр күөлү арыйа баттыыллар, урут тахан арҕаа төрүтү турук киһи уҥуоҕун билигин киһи уҥуоҕа ол кырдалынан өнньүөһү уҥуор турааннар тоҥу хаарда сүүрдэллэр этэ. Ону моҕоллоругар оробуну бочка тэбиир муус урутугар оробуну куоланы түһэрэллэр. Ону туох да буолбатаҕы тэбинэр даҕаны эмиэ атын кыбычаан кэллэрэн мииммитинэн барар. Мин буоллар оннук гыммаппын, куттанабын, айааһыахпын. Сүүрдэр эрэ этим. Ону ол Намҥа күрэхтэһиигэ иллэ барбатахтара. Били сүүрдүүгэ перекидка буолбутугар сүүрдэ кэлэн бараммын аттан Көрдөспүт туппаккабына түһэ хааллаҕым диэн. Атым туран кэллэ, үүнүттэн тута иһиллэбин, арай көрбүтүм дьэ бокуоптаах атаҕынан иһириим атынан далбаатана аҕай турар эбит. Туора төкүнүйэн биэрдим, атым түстэ даҕаны киирэ соҕуруу конюшеннай диэки сүүрэ турда. Онтон ыла чугаһаппат буолбуттаахха. Ордук Сылгы бастаан үлэлээбитим, оттон сайын буолла даҕаны от-мас үлэтэ холкуос буоллаҕа диэн. Айын от үлэтэ айын бөһүөлэккэ кыра оҕо диэн көстүбэт. Атаҕа тура сылдьан барыта айын окко үлэлиир. Төрдүс кылаас сылата, үһүс кылаас сылата. От мунньаллар. Дьэ онтон Нам средняя школата күһүн оҕолор оскуолаҕа бардылар, эдьиийим Намҥа үөрэнэ барда, Сайаабын аҕа баратын бараман Намҥа үөрэниэм ээ диибин. Үөрэниэхпин алдьархайын баҕарабын. Ону дьэ, дьэ баран үөрэнэн көр диэтэ. Инньэ гынан Намҥа туохпун докумуоммун ыламмын бардаҕым дии. Ону ахсыс кылааска киирдим. Кылаас Гуляева Ксениялаах кытта түбэстим. Только атын А кылааска кинилэр Б кылаастар. Урут Танялаах, Хомусаахтар, вот. Инньэ онус кылааһа кэнники икки кылааһы холбообуттара. Это ким Константинова Светлана Георгиевна ньүүччү кылааһыгар үөрэнэр этэ, Б кылааска. Онуска бииргэ бүтэрбиппит. Ону бүтэрэн баран Сопхуоска трактористаабытым, ону оскуолаҕа трактор тракторы үөрэтэ машиноведение баар этэ, Шейдаров диэн нуучча суола үөрэтэр этэ, бэрт баҕайытык үөрэтэр этэ. Онтон сельхозтехника Климчуктаах Романов экзамен туппуттара. Ол экзамен туттаран провал буолбут, провалаах туохха Саара холкуоска ону бүтэрбит киһи тиийдэм дии. Ону там как раз Яковлев Дюгер Гаврильевич механик, раз Киппа диэн Алексеев диэн Тулуга көһөн кэлбитэ кэнники. Онно симэчик тракторына анаабыта провалаах кэннэ. Инньэ антытыга трактористаабытым. Тиэхэнэ махсым курусчутунан аһыллыбыта. Кыһын мас чэйэтибит сыарҕана бүрүөһүнэйтэн. Ону бүрүөһүнэгэ уолаттар сытан эрэннэр мас бэлэмнииллэр. Ол бэлэмэ тиийдэхпитинэ сыарҕа катайдаан кылыыһынан тиэйэллэр. Ону аара киирэн иһэн сыарҕабыт халысхаҥҥа аллан аалар, маспыт сүөкэнэ аалар, сойкаларын тоһутар. Ону ырчаахтаан төттөрү биир бэйэбин тиэйэн киирдэр. Хаста да хамманаммыт киһи гаражка тракторбытын уктахпытына уу да чуумпута бөҕө буолара, алдьархай үчүгэй буолар этэ. Онтон ыам ыйыгар көстөкүүнү барабысыгынан ылла, манна бу туохха Хомустаахха таҥара дьиэтэ хонтуруолламмыттара. Онно ыҥыран ылан миигин ону үөрэйтэн Саабын Дьуукка диэн Уол ыҥыран ылан суопар курсугар ыытта, куоракка быраҕат да диэтэ. Ону ол суопар аҕыйах этэ, ону суопар курсугар Маайыга бүтэрэн тахабытым, тахаммын маны холкуоска суопардаата, Оруоһун Дьарааҥҥа стажер быһыытынан бензовозка иһиллибитим. Ёмкоспут аҕыйах баҕайы буолла. Ыһыы иннинэ дьэ бүрүөнэйинэн, дэлэҥэнэн мохсоҕоллооҕунан ыһыы буолар сирдэригэр кыра ёмкостар баахтарга толортоон таас сааҕынан Өргөлөөххө туох ыһыытын ыыталлара буолла сайыҥҥы отчуттар сараакаларын таһаарарбыт эбитэ үһү. Үөһэ дьиэ баара тостоҕуну туохпут сопхуос Гришин баазата үөһэ дьиэҕэ баахтарга сүөкүлэтибит Уонна бу Хомустаахха ити билигин Мин Николаевич олорор дьиэтин Оннунан итинэ заправкалаах этибит. Ол оннооҕор сүөкүлэтибит. Гөрүүчэй дэлэйэ бөҕө тырахтарыыстар уопар даҕаны кэлэн бэйэтэ төһө наада буоларын заправкаланар этэ. Кэлэн куттан барар. Кэнники илии баттаталлар. Миитэ заправщик. Инньэ суопар буолбутум холкуоска. Федор Иванович, ото учууталлаабытын туһунан кэпсээ эрэ кыратык. Байыаҥкаҕа биэрбитиҥ дии биһиэхэ. Ити хас сыллаахха этэй? Суопарга үлэлии сыттахпына эмээхиним учуутал буолар маныгын суопарда иһиллиэн дуо диэн арыгыһыт буолаары гыннын диэн арыыныга тиийэн кэпсэтэн мудукка миэстэ булбут этэ. Инньэ мудукка көһөн тиийдэхпит дии. Уччаллы бардым. Ону тиийэммин саамай интириэһинэйэ бастакы хамнаспын ыллаам. Абаасы диэн биэрбэттэр. Хамнас кэллэ, ону туох хачылаах буолуохпутуй? Эмээхиним дьысаакка үлэлээтэ. Кристина Никифоровна билигин Намҥа баар Акимов дириэктэрбит Акимов Кирилл Васильевич диэн ону хамнаска бүтэр төһө хамнаһылабын диэн дьэ уочараттаах турдаах ужасыга хамнас түгэн илии баттата 36 алкоголь пахай да хамнаспыт бу дуо диэтим ону Кристина Никифоровна манна хачча өлөрө кэлбитин дуо диэтэ ону ол тыллаах баакебин бу 36 алкоголь аһаан олорор диибит Таҥныахха наада буоллаҕа. Ама гаас иһит уот төлөбүрэ диэн суох. Уопсайга олорор буоллахпыт. Гаас суох, маһынан оттоҕун, уоппутун төлүүбүн өйдөөбөппүн. Ону ол хамнас өлөрө кэлбитин да оскуолаҕа дии. Сордоох хамнас этэ. Оттон алтооккога муру аан олорор эрэ таҥнар. Тоҕо ханатан испиискэ биир хаччы, киилэ ааҕар тоҕуһун хаччы, киилэ үс соккобай 20 хаччы. Ол оннук кыра чэпчэки буолан иһин букулла киллэ олордубут сүөһү тэҥинэ дьоннор. Уонна оҕо суохтар, оҕо икки уолбутун маны эбээҕэ хаалларан бааппыт. Онтон модукка үлэлииллэрбин үс сыл үлэлээбитим оскуолаҕа. Хайын оскуола лааҕырын үөһэттэн ураах кэллэ, Кирилл Васильевич ыҥыран ылла. Сайын оҕолорго лааҕыр тэрийэр буоллубут, трудовой ылтуо диэн онно үлэлии бараҕын даҕаны быһа уонна күһүн уоппускалар дьон бултуур балыктыыр киһи оруобуна үөрэх аһыллыыта Ынньалаан диэтэ 66 хонук оппосуһук күнэ. Ону ол өттө мин сөбүлэстэһим дии. Инньэ бу аҕыс кылаастаах оскуолаттар 24 тоҕонутталаммыт уҥуохтарынан улахаттары арыый доруобайдарын кыргыттары уолаттары талан аллараа кытылга кытыл арыытыгар окко киирдибит. Онон наставник оҕонньор биэрбиттэрэ аттаах уонна косилкалаах аттаахпыт уонна мунньардаахпыт уонна илиинэн от охсобут. Бэйэм даҕаны уһаана илиинэ сатаан охсубаппыт. Аны барыларын баттаһыннартаан кэннибиттэн кус оҕолору көрдүк этэ кытылга күөллэр атахтарын оттуур этибит. Биир тонна былааннаахпыт. Ол былааммытын толоро бистибит. Хайа Федор Иванович, оттон нам хопкоска сэкирэтээрдии сылдьыбытын дии. Ол үлэн туһунан ийэ. Армия хопордуһуттахпына армия эллэ барбыттара. Армия баран кэлбиэммиттэн күһүн комсомольскай мунньах буолла. Онно ол эргэ кулуупка тиийбиппэр оройкомтан кэлэннэр ити киһини секретарь оҥорорго дьэ куоластаан диэбиттэрин өйдүүбүн. Ону ыччаттар бары да куоластаатахтара дии. Тыллаах өстөөх онуһу бүтэрбит киһи диэннэр булугун армия бэйэм холкуо секретарь эй комсомол секретарынан үлэлээбитим ону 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 партия ылбыттар ону райкомнар ол партия киирбит киһини мүччү туппаттар буолла партиялаах киһини. Инньэ биир сыл мана комсомол 126 комсомоллаатым Бартааҥҥа, Үөдэйгэ, уонна бу Хомустаахха. Оттон аамай Үчүгэй секретарь ким Варвара Ивановна Бартааҥҥа уонна Лена пиэрмэ баар этэ. Ким Николай Егорович Семеновоев тэрийбит комсомольскай молодежный пиэрмэ ити уордьаннаах пиэрмэ этэ. Онно Шестаков, Аргунов дааракалыыллар ыччаттар. Оннук курдук тугу тэрийиэхэйин диэн буолла. Сайыҥҥы от биригээдэтин, ыччат комсомол биригээдэтин тэрийэр. Мунньах буолбутугар парком мунньаҕар Михаил Заводскай парком дьэ ханна тэрийэбитий диэн хомустаахтар буолумматылар, бартааннар буолуннар ким Баалай Табысхаан биһиэхэ тэрийиэхэйин эһэлээх звенотун арыытыгар комсомольскай молодежный звенотун тэрийиэхэйин диэн. Онон биригэдьииринэн Нестеровка саадан аатылар. Инньэ бу молодежный сайын устатыгар биирдэ бара сылдьыбытым. Ордоохтор техникалара диэн араас хубу-хубу аллан-даллан буолар, запчааһынан улаханнык хааччыйбаттара эбит этэ. Инньэ гынан күн мунньахха Петров Сэмэн сопхуос директора мунньахха бу хомсомуоллар тугу да үлэлээбэтилэр диэн критикэлээн ону улахан өйдүүбүн. Оннооҕор оҕонньордоох эмээхин биирдии киһи тиксиэллэринэн быдан элбэх оттообуттар диэн Оппо Ньукулайы көстөкүнэбити Куоста аҕатын ийэтэ Кэтирииһи хайҕаабыта. Онно тиийбэттэр бу биирдии киһи тиксэринэн диэн. Оҕонньордоох эмээхин аһыататтахха туох да туттарбыттар биирдии киһи түөрт диэн туоннары буолла илиинэн оттооннор. Ото бу молодежный полумех буолла аттаахтар, тыраахтардаахтар кыайан түөрт туонна от тиксибэтэх. Ону үчүгэйдик тэрийбэтэххин диэн кирдикэлээбиттэрэ. Федор Иванович, оттон ити мэтээл бу туох бөҕө ыйанан турар ити ханнык спорт Оттон мин хобби моҥордахтан өрүскэ үөскээбит буолан балыктааһын, ону улаатан бараммын билигин даҕаны ол дьарыкпын бырахпаппын. Бу буоллар туох биэм сааспын юбилейдаатым кыра бу кулун тутарга. Ол юбилейдаабытым хас саҥатыгар оройуоҥҥа оройуоҥҥа күрэхтэһии буолар туругум Матаппаҕа аан маҥнай куйуур күрэхтэһии Михаил Николаевич Дьаакынап тэрийдэ охотовщица председателэ. Онно биһи биригээдэ тэринэммит Аргунов Толя, Жирков Ганя уонна Сэлээтин Николай Федорович буоламмыт хамаанда тэринэммит Ганя массыынанан дьиэлинэн бардахпыт чаһысыарда. Тиийэммит чэ куйуурдаатыбыт Матаппаҕа хаама хойутаан күрэхтэһии бүтэрэ чугаһаабытын кэннэ мэҥэ кэлбиттэрэ. Андрей биригээдэтэ. Ону балык булбакка эбиэккэ дылы. Биирдэ балык ылбатыбыт, онно алларан көрөбүт, манна алларан көрөбүт. Күөлү биир гына кэрдибит. Уу киллэрбит дьыала, үрэх, үрэх уу киллэрбит дьыалата Масаппалааһа бүтүүнтэ тоҕус сылы. Ону ол противоп ойоҕос саадьан бартааҥҥа бииргэ үөрэммит киһим оҕонньор ээ доҕор өтөх анньар баар кырдьаҕас күөлэ. Онно бар, ону күөлү туорааммыт, онно аамайдан тиийэммит үлэлиир аттахпытына Дьөгүөр Михайлович онно эрэ сибиэ председатель этэ. Кэлэн хайа да балык ылбатыгыт, оттон массыыналар туорар балыгы хостоон эрэллэр, онно баран диэ. Онно, онно тиийдибит. Тиийбиппит дьоннор хамах аттылар, аттыларыгар түстүбүт. Уҥа өттүбүтүгэр быһаҥ аластар. Ону түһэммит ойбон алларааппытыгар хобо эстэ. Дьэ, куйуурдааһын буолла, ойбон ата этэ. Түөрт куул собороллубут иичэҕэйинэ. Дьэ, миэстэлэһэр буоллубут диэн күрэхтэһии бүттэ түөрт чааска. Уонна тиийэммит массыынабытыгар эбиэттээтибит. Аһаатыбыт ордук. Күрэхтэһии бүппүтүн кэннэ. Аһыы олордох да биллэрдилэр. Дьэ, биэниттэн үөһэ өттүгэр биэнигэр мууска күрэхтэһии тэрийэбит уонна биэһэттэн үөһээ түөрдэ. Биһиэхэ буоллар оскуола оҕото дьэ суох, эдэр киһибит суох биэһинигэр ким даҕаны муус анньан баҕарбата. Аргунов Толя даҕаны, Ганя даҕаны. Биэһиттэн үөһээтэ биэһэтин туолбут киһи эдьээн кирис соор диэн буолла. Күнү быһа муус анньыбыт киһи буоллаҕым дии. Ону туохтаа диэтилэр. Тыаҕас ээ киирбэппин айка диэбит. Ону Тыһааска биэрэр буоллахына, кыаттардахына. Кырдьык даҕаны, туох тыһааҕын билиэхпиний. Баҕар кыайан кэбиһиэм диэммин бараммын суруттардым. Дьэ күрэхтэһии эдэрдэр күрэхтэстэр куйуруга куйуруга эрийэҕин ойбонун киэнэ билиҥҥи курдук сабыллыан буолбатах. Дьэ тула уолаттарым тураллар Ганя, Толя, Коля уонна Кузьмич. Дьэ киирсии буолла. Уҥа түбүккэ би тоҕус күрэхтэһээччи биэһинтэн биэс чаастарыттан үөһээччи аахта маннык стройдаан турабыт. Трактор хаарын күрдүбүт уонна ол тураллар. Уҥа өттүгэр Соловьев Николай Николаевич суоппардыыр граф биэрэригэр күтүөт Чурапчы спорт маастара тустууга республика сборнайын чилиэнэ ыарахан ыйааһыҥҥа. Ол киһи турар хаҥас өттүгэр Саван Гаврильевич учууталым турар физкультура национальнай көрүҥнэргэ маастар. Онтон ким Көбөкөҥҥө головалыы иһиллибит Орлов Гоша турар, эмиэ туох эрэ маастар этэ. Онтон биир өттүгэр Сэрибээтикэ Валерий Виталий Васильевич турар, хайыһарга маастар, республика сборнайын чилиэнэ. Барыта бурдук тоҕус киһи барыта спортсменнар, бары маастардар, араас көрүҥҥэ барытыгар. Арай мин эрэ тугум да суох. Киирсэр буоллун киирсэр. Чэ диэн алларан киирдим. Ээ Сүөдэр ыксаама ыксаама дьонум мөлтөхтөр эбит диэтэ Толя. Хаҥас өттүбүн көрөөтүм. Анньыыларын батаһын аас даҕаны тимирдибэккэ аһыллаллар. Мин буола баара аһыллабын. Онтон өттүбүн көрөөтүм эмиэ оннук миискэлии аллара аһыллаллар. Төгүрүччү маннык балыыкалар эбит диэммин бассым баам иккис чүйүгэр түһээбистим оны кэҥэтэн баран куйбун уолаттар куйбун биэрэн батырыстым эрийдим ураа дьэ хаһыы буолла бастаатахпыт дии ол онно аан бастакы саабын ылбытым уонна 130 Ол күрэхтэһиигэ билиигэ. Уопсайынан куйургу күрэхтэһиигэ онтон ылата муус анньынан ыгаллыбытым күрэхтэһиини кэрийэ иһиллэр Нам бу нэһилиэктэригэр Төрөх Мустааха, Хамаҕаттаах, Хатырыкка ыҥырдахтарына хамаанда тэринэн онно барар миэстэлэһэр бастыыр этим, ол мэдээлэр эти бааллар. Уонна мууска өрүү барсар этим. Онно били мэдээлэ харыстаабаттар этэ. Аан бастаан мэдээл ылыым буоллар, бу күрэхтэһиигэ Советскай саҕана мэдээл биэрбэттэр этэ, грамота туттараллар этэ. Онно ол Матаппаҕа мэдээл биэрбэтэхтэрэ, грамота эрэ биэрбиттэрэ чөмпүйүөннээбиккэ. Ону бастакы мэдээлбин ытыыга ылбытым. Бу оскуола хамаандата Орионҥа ким Дасаап Платонов туора бэсээлэһиллэр оскуолалар кэлин полевой стрельба ыыппыта. Онно ол аҕам аатыгар онно бу бастакы миэстэни ылбыппыт. Ол мэдээлим бу. 13 сыллаах. Тулум хобби бытыыта. Манна оҕолору ытыыга үөрэтэр этэ, бойунуктуур буоламмын, оны ытыыга күрэхтэһэр этим. Мүччү сири кэпсээ. Хаанынан ытыыга бастаабыт киһи. Бу куйуурга хаамай интэриэһинэ бу түһэ хаалбыт. Бу Тулунаҕа республиканскай куйуурга күрэх буолбута. Онно икки мэдээли булпут, иккили мэдээли. Ону тоҕо бу тугу өйдөөн хаалбыппын диye. Маны абсолютнайга абсолютнайга бастаабытым. Абсолютнайга бастаабыт медалым баар буолуо. Бу быһыылаах. Республиканскай туохха уонна абсолютнайга бастыы иликпин Андреев иннин биэрбэт. Уонна үксүн икси, иккис, үһүс, онтон хаамыт туохтаахпыт диэн хомустаахтар кэптээбиппит диэн бу балтааннар ким Табысхаан уола Уйбаан, Яковлев Уйбаан Васильевич аҕатын аатыгар күрэхтэһии тэрийбитэ, саҕалаабыта. Бу Мэйээлэр буолаллар. Үстэ туохтаабыт үһүөннэригэр биһи хомустаахтар бастаабыт мууска иннибитин биэрбэтэхпит бартаһааннарга. Онтон ото баанньа кэһэйэн муус күрэхтэһиитин оҥорбот буолбута. Наар билигин тугунан тэлиэккэ тыытынан дьарыктанар. Ол аҕатын аата тэлиэккэ тыытын күрэхтэһиин оҥорор. Ону ол хомуур хапсаҕайдаах тулуннаҕа буолбута. Аан бастаан киллэрбитэ хомуур хапсаҕайын. Ону буолар биһигиттэр хамаандабар уолум Касьян баар уонна Жирков Ганя баар биэнтэн үһэттэр биэнигэр дылы Руслан баар Руслан Николаевич онтон биэн биэһиттэн үһэттэр бэйэм Уонна биир ааҕыммытыгар ким бэһискэ Петя кэллэ аҕалан барбах буола хаалбыта инньэ Арбынтан Гоголев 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 ити аатын умнубучча Николай уола ылбыта били анньыһыт уола. Онно тиийэммит уопсай балыктааһыҥҥа иккис миэстэ буолбуппут элбэх балыгылыа уонна улахан собоҕо бассаһаппыт. Ону хамнуур хапсаҕайга били биэнтэн үөһэттэр дьоннор киллэрбэттэр. Касьян киирдэ, үөрэнээччибит киирдэ, Муксунов Тима уонна ким ол күтүөппүт Гриша ким этэй дии Бу Ээ, Гриша ким этэ? Араспаанньата. Аа. Үөдэ, үөдэ. Ону ол киирэннэр тустаннар иккис миэстэ буолаллар хомугаса. Ону Павловскайдарга кэттэрдим пеналга. Ону Павловскайга Андреев киитэрэйдээбитэ. Уолаттара Тустар уолаттара куйга сылдьыбатахтара, муус алларбатахтара, таах хаамса көрө сылдьыбыттара. Ону бары маастардар, хапсаҕайга, буолунайга. Биһиги дьоммут ким да маастар буолбатах, буолунайга тустар эрэ Муксуна эрэ оскуолаҕа Орионҥа баран тустар этэ. Уонна Матвеев, Матвеев Гриша. Онно биһи Аан бастакы жеребьевкабыт табыллыбыта, бастакыта сынньаммыппыт, иккискэ Хомустаахтар, Хомустаахтан нэһилиэк баарбыт, олор хамаандаларын кыайбыппыт, инньэ полуфиналга тахсыбыппыт сразу кыаттарба хамаанда тураан 15 хамаандаттан иккис миэстэ буолбут. Онон медаль ылбыппыт. Бу абырахтыыгын да тугу эрэ Суох. Бу аата арый тупсарабын оҥоһууту. Ситимэ быстаала. Инньэ гынан ситимин бөҕөргөтөбүн. Хос быа баайабын. Оччо үйэлээх буолар арый. Ой, өр да өр буолуо дии муҥханы баайыахха диэтэххэ. Наһаа өр буолбат. Да. Сүрэҕэлээбэккэ сыахха эрэ наада. Дьэ ол онтуйгун саҕалыы иликкин да? Тугу? Ол муҥха баайаргын? Муҥха, муҥханы да. Аһа. Дьиэҕэ оҥоһуллубат. Ийэтин Ээ, сайын таһырдьа дьэ. Сиистэлэр муҥхаларын ийэтин бүтэрбитим. Маны дьиэҕэ оҥорон баайа таҥас Дьэ ол дьиҥинэн ол үчүгэй эбит баайа олороргун хайдах туохтуурун устарга дьиҥэр Дьэ эрэ ити тугу ыллын? Бу сап ыллым, иннэлээх боҕорготор сап бу. Капуроҥҥа. Ээ, бу дьэ. Оннук буоллаҕына ситимэ быстыбат. Ээ, бу хара сабынан бу. Копулар сап. Бу бөҕөргөтөҕүн. Бу үөһээнэн барар. Бу буола быстаалар. Ээ. Бу от күөх бэйэтин киэнэ быстар дьэ. Быстар. Тыал ыгым буоллаҕа оҥочото көрөргө тардыһар буоллаҕа. Дьэ манна иннэ аҕалаҥҥа хайдах баайаҕын? Ээ, ити курдук дьэ. Сөп, сөп. Илимнэрбин барытын атлаһан манаммын сразу маннык Бөҕөргөтөбүн диэ. бөҕөргөтөбүн. Лаппынньахтары через одну улаттыыбын. Көстөр да дии. Оччоҕо тимирэр буолар, балык алларана аһыллар балык дириҥэр. Эбэтэр манна көрсө баайан көрсө туохтар Улаата хотуобай илимэ үчүгэй гынар. Тупсарар. Үйэлээх Буолар диэ. туохтаатын диэ. Кытай киэнин. Манан тэрби били ууга уктахта манты били балык ылалларыгар дэлби аллатан биһээччилэр дии. Аталланар. Ону улахан буоллаҕа абырахтыыбын харах баайар этим. Аны билигин кырдьаммын сүрэҕэллиибин. Бобута баайа биэрэбин. Тэһин элбэх киһи кэлэн оҥотторор буоллаҕа дуу? Ото муха оҥоттороллор. Билигин сииттэлэр сакаастаабыттар күүстээх муҥханоҕо ийэтин быйыл кыһын таҥан бүтэрдим. Аны айын кынатын оҥорорбор. Оттон тугунан арахсар да те уһунунан миэтэрэтинэн игин дьэ. Суох. Муҥха уһунунан бобуута суох. Хараҕа туохтаах. Ээ, хараҕынан дьэ. Холуора бу хас харахтааҕый? Бу Бу хастаах? түөрдүөннээх. Ээ, түөрт. Биһиэхэ бу хаабыл бөдөҥ бобуут. Ээ, бөдөҥ буолан Биһи биһи күөллэрбитигэр. Сөп, сөп. Ата соккой буолар манна кайа. Биһиэхэ биһи дойдуга биэһиннээх эҥэр оҕолоох күөл суох. Төрдүөннээх, төрдүөн биэстээх. Сөп доҕор. Сииттэҕэ хоболуу барааччыгын. Ата сииттэҕэ ылаа барабыт. Хомустаахтар муҥхаҕа оччо активнай буолуохтар. Оттон куораттан ити айыы кыһата диэн баар эбит дии. Ону кытта дьарыгырар эбиккин. Ону ити кыратык кэпсээбэтиҥ дии. Кыратык ырдатарын дуу. Айыы кыһата уонта таха буолла. Миэхэ таханнар оҕолорум муҥхалаталлар, муҥхаҕа үөрэтэбин. Ээ, Кылаата халлар. оскуола оҕолоро да? Оскуола Өлөр оҕолоро. элбэх буолла. Хас тохтобуна. Ээ, бу барахсаттар. Наа үчүгэй дии. Ону ханнык эрэ анал күөл ылаҕын дуу, хайдах дуу? Суох. Анал күөлгэ суох. Ханна сөбүлээбиккитинэ? Күөлбүтүн муҥхалаах дьоннор быһыытынан үллэстибиппит урут мунньахтаан. Оҕо бэссэдээтэл биригээдэтэ диэн онно Халлай биригээдэтэ диэн. Саллай биригээдэтэ диэн дьэ дьэ ити ааккын ыйытыам билигин. Тоҕо Саллай диэҥҥиний? Эһэм аҕам ааттара. Ээ, өбүгэни Биис уһун, биис уһун Төрүкү биис успут аата. Аа, олох туохтарын ааты, өбүгэлэрин ааттара. Отоннук сиэннэргэр ийэм уолаттаргар ийэм бара турара. Барта барта халлайдар диэн буолар. Мин наар Халлайбекова дииллэр. Одьа. Ол айыкаларын кэпсээри биһэҕэ баран кэллибит дии. Оҥороллор. Айыкалара урут оскуолалара хуата саҕа национальнай гимназиятын туга буоллаҕа дии. Филиала. Филиала. Дворец пионеров үлэлээбиттэрэ. Ол билигин Шамаева Лидия Петровна диэн төрөппүттэр уонна ол дириэктэр кэртиһэннэр туруорсаннар бу Айсен Николаев быйыл оскуола туттаран киллэрдилэр. Ол 15 сыла буолбутун юбилейын ылбыттара. Онно киирэ сырыттыбыт Варвара Касановна. Туох тоһугурдаах үчүгэй оскуола эбит. Дьэ бу бүтүгэ бүттэ. Дьэ. Саас куулга бэлэмнэнэн ити түһэрэн турабын. Оҕотугу нэһилиэк көрбөлөрүнэ куулгу күрэхтэһэн олоруохтаахпыт уонна бэлэмнээнин уонна куулгабын түһэрэн төннө турабын. Ээ, бу ханнык күөлгэ буолуохтааҕый? Толукааҥҥа киирэр, Толукаан эбэтин куулгуохпутун буланнаа. Ээ, Толукаан дьэ ханна ыраах үөһэ баар. Арыыга. Ээ, мин онно хата бассыа эбиппин. Бу кулун тутарга. Кулун тутарыйга. Оҥоруохтаахпыт. Чыыһылата биллибэт. Чыыһылата биллибэт, баара иликпит. Күөбэйэринэн диэн буланна. Дьэ көрдөрөр ити туох диэн ааттанарый? Мин аатын игин билбэппин ээ. Бу түөрэйэ диэн. Туох диэний? Түөрэйэ. Бу түөрэйэ диэн. Аха. Ээ, бурдук дьэ. Аха. Онтон игиннэн хаалла. Дьэ кэл. Уонна ойбоҥҥо уулунна оннук туора. Ээ, ити туга уһун буолар диэ. Тутаа. Үктэн тураҥын. Дьэ эрийэҕин диэ. Онон тугу били уу волнатыгар эргииригэр эргийэн кэлэр диэ. Сынтырбиэһинэ күүс буолла. Инньэ куйуурга киирэр. Ону таһаарар. Ото куйуурдааһыҥҥа хааммыл бөҕө бу Нам күрэхтэһиитигэр туохтан чуобулаттан бартаҕа чуобулатын. 2 уонна 300 киилэни. Били күрэхчи ыйыыллар буолла. Ол онно наҕа уһун председателлээх олордоҕуна. Бэлэм туруор. Аны мин саас холоҕоотто. Бүттү буолан бүттүлэр. Бу күһүн муҥхаламмытынан. Ээ, кэлэн турар дии. Мантыйгын сайын бэрийэҕин да? Сайын бэрийэҕин? Сайын отоо күнү да көрбөтүн деді. Хара иһэр угар. Ээ. Туохтары бэрийэ. Ол масыга сүүрдэ масыга осторога осторога эннер уга биһэ. Ээ, бу тэриллэри бу тураллар. Балык баара атырдьахтара, улуу масы күөхтэрэ. Сөп, сөп. Улассаллар буллаа дии. Улассаллар, нэһилиэнньэ улассар да бу муҥханы. Улахан улассабат. Улассар дьэ суох. Ханна биэриэхпиний? Сөп, сөп. Бэйэм сылдьааччым. Былырыын иллэрээ аһын нэһилиэк муҥхата сылдьыбатаҕым. Хоту балыктыы бараммын. Муҥха оҥорбуппар ол муҥхабын бэдибэккэли сииктээх араһа илибит. Онно уолланна манна нэһилиэким бу онно киирбэт. Бурдук тыага. Ол илиҥҥи тураллар. Ээ, сөбүлэ. Баайым барыта манна турар. Аа, манна. Үчүгэй баатык саалаабыккын. Это бэлэм. Бэлэм диэ. Ыл да бар диэбит курдук эбит дии. Барда. Аа, киэдим ол бу көрөммүн илим хараҕын ырааҕын ылаа. Ээ, бу харахтар атын атын буоллаҕа. Оннук ол кыһыта гиэнэ кыра. Онтон бу хобо гиэнэ Өрө сүлүннэрэ бу тураллар. Ээ. Иэннээх буолар. 6 уонна 7 уонна. Ээ, сөп сөп. Көрөн өлүмүргэ. Бу уолу мончууктары мончууктар. Ээ, бу куллаах. Эмэ бэлэмнэ. Оттон билигин дьарыгын маннык эрэ буолан турда. Бэрийи дьыалатына. Бытта. Оннук. Сөп сөп. Мотуордаахха? Мотуордаахха. Бу балаакка мотор, бу жилет. Дьэ, Петр Иванович баайын барытын көрдөрдө. Ото, эти да харайа таҕаланыы буолар. Онно моторун бу тура. Дьэ, корпуһа то есть ханнык тугуй? Крым. Крым. Моторун уларда язан тура. Ханнык эрэ иһирэллэр, ханнык эрэ ордороллор ити батта. Бу халыҥ мууска иһиллэргэ куттала суох. Былыргы хоҕустуох буоллаҕа дии оҥоһуу. Билигин оҥороллоро оҥорботторо билбэтим. Ону иһирбэппин. Иллээх кинини балайда уһуннук отучча иллээх Ээ, элбэх эбит. Түөрт оҕолоохпут, барыта уолаттар. Инньэ бэйэм курдук эмиэ балыксыттар, уонна бэйэм курдук эмиэ муус ырыатынан ыалдьыбыт дьоннор. Вот улахан уолум эмиэ анньыыны үрдээн сөбүлүүр, республикаҕа анаан миэстэлэһэр этэ. Ото бу Намҥа Хомустаахха иннин кимҥэ да биэрбэтэҕэ. Неделяга күрэхтэһиигэ иккис миэстэ буолта. Абсолютно кэнниттэн. Уонна бу муус анньыытыгар спортивный туох нетрадиционный көрүҥ буолла. Ол гынан киһиргиэхпин сөп, республика муус анньыытыгар ким да үс сааны ылбатаҕа буолуо. Мин үс сааны ылан турабын. Биир сааны аамаҥнаҕа биэһэммин туолбуппар матаппаҕа оҥорбуттара Михаил Николаевич туттарбыта ис сир, Ньургун как раз ону бүтэрбитэ уолум, онно биэрбитим, ону бүтэр бэлэхтээбитим. Иккис саабын Дьампаҕа Бөтүҥ үрдүгэр республикаҕа күрэхтэһиигэ автоматом ылбытым. Педотов Дмитрий Дмитрий Педотович туттарбыта. Үһүс саабын Индилигэ Ийэ муҥхаҕа күрэхтэһиигэ кэбээлэри кыайаммын ылбытым. Иш 27 диэн. Ону үс саа муус анньыытыгар ылбытым приз быһыытынан. Оттон ол атын бириистэргэ үксэ тиэрмэс буолаабыта кэнникинэ. Оттон хаамы биир интириэһинэй Майаҕа республиканскай күрэхтэһии буолбутугар Дыгын онно кыра. Инде хаачыката баар этэ. Былыр Сиэммит. Күүрдүгүллэр. Дыгыным онно кыра, ону анньы оҥорон биэрбитим, кылгас уктааххына. Ону ол илдьэ барбыппыт. Аны Ньургун Дыгын барыстаа дии. Ону анньыытын кистээн ыла машина тиэйэн кээспит. Күрэхтэһии буолбутун онно ол анньыытын тутта иһэллэр. Оттон оскуолаҕа олорор күрэхтэһиннэриэххэ диэн буолла. Аан маҥнайгы күрэхтэһиннэрии. Онно ол улахан баал уолаттары аҕаллылар. Хайа оскуола эбитэ буолла билбэппин. Хайа бөһүөлэк эбитэ буолла. Табаҕа буолла. Ону ол дьаастардылар турартаан баран. Мин киһим кыра оҕо буолла. Ону туох тиэхиньикэтин билэр, көрдөрдөөн дии. Уонна батыһа сылдьар куйуурга муҥха. Анараа уолата атахтарын анньыах, иннинэн тохтойор мин киһим анньыытын батыһан бүтэрбитэ тимирдэ. Ону кэбис тохтон тохтотун дьэ судьуйалар оҕолор да иннин иһиктэр диэн тохтотоох. Иннинэн Дыгыны бастакы миэстэ биэрдэ. Ону муус билиэсэ үс үктэллээх. Ону бастакы миэстэ диэн кырдьаҕас аан маҥнай наҕараадалааһыҥҥа кырдьаҕас буола сылдьан мэҥэ оҕонньору билис туттардылар. Ону оҕонньор таххан баран илиитин маннык көтөҕөр. Ону Дыгын турдаа дии. Оттон Новгородов Дыгын Уйбаанабыс дииллэр. Ону Дыгын сүүрэн тиийдэ. Кирдиэскэ сүүрэн тахаарыммыта халтарыйда буоллаҕа. Түөрт атах буолан таххан үөһэ туран илиитин маннык көтөҕөр. Ону ылбыкаала хааска түөрбүттэрэ. Ону ол телевизорга көрбөтөхпүт гынан баран НВК фотографыттан кэпсэппиппит аҕата баар Баанньа. Дьэ хаасканы биэриэх ыытыах буолбут, аадас тылбыт эҥиннээбитэ. Уонна ол хааската ылбакка хаалбыппыт. Инньэ тиэрмэс биэрбиттэрэ. Ону кини тиэрмэһэ миэннэрэ арыый урдук. Киниэнэ бурдук баттаатахха сүүрэр, миэнэ баттаабакка таайыннардаха үс лиитэрэлээх тиэрмэси. Ону сыйака диэбит, туох эрэ тиэрмэһин кэлэн иһэн биэрбэт, миэхэ туттарбат тиэрмэс Оҕом бастакы күрэхтэһиитигэр бастакы тиэрмэһэ этэ. Уонна да ити уолаттар бары балыктыыллар, сайын кыһын тэбис-тэҥҥэ сылдьаллар. Ордук билигин дьарыктана Ньургун, билигин дьэ куйуурдуу сылдьар, куйуурдаан балык бөҕөтүн ыллар эбит. Бүлүүгэ олорор дии. Бу дыгын бу кыра кыра сылдьан айыы кыһалары кытта муҥха сылдьар, нырылыы сылдьар ити. Онтон Бу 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 камера бу манна сылдьан республикаҕа күрэхтэспитэ. Варвара Касьяновна, төһөр хас сыл олордугут бииргэ, Федор Иванович? Бииргэ олорбуппут биир түөрт сыл буолла. Кыһыл көмүс сыбаайбата сыбаайба диэн ааттыыллар, ону бэлиэтээбиппит. Билэтэ сосиэппит этэрин оххоһун этиэн биэһэн түөрт сыл олордубут. Биэһэн үс сыл. Биэһэн үс төрдүс сылга бардаа дии. Баран ээ. Биэһэн үс сыл бииргэ олордубут уонна бу оҕонньор аҕыан сааһын бэлиэтээри бу кулун тутарга куоракка бэлиэтээри оҥосто сатыы сылдьабыт. То ол түөрт уолтан биһиги туох 14 сэннээхпит, түөрт хос сэннээхпит. Кыргыттар кэмчилэр хос сэннэртэн икки кыыс, оттон сиэннэртэн буоллаҕына икки эмиэ кыыс, барыта үксэ уол оҕолор. Баай дьоммут. Аһа. Хаамай улахан сиэммит бу эһэтин аатын ылбыт уол милицияҕа үлэлии сылдьар, өссө туох эрэ званиелаах икки оҕолоох. Онтон буоллаҕына иккис сиэммит буоллаҕына куоракка эмиэ ымбыдыга тугунан үлэлиир да чу Операны. Опер оперга үлэлиир. Үһүс уолбут буоллаҕына Ньургунтан уолбут буоллаҕына лүөччүк үөрэҕин бүтэрэн Волгоградка олорор. Быйыл хаҥа бүтэрдэ. Владивостокка дии. Ээ, Владивостокка, Волгограда бүтэрдэҕэ дии хэптэ. Онон ити оҕолорбутунан киэн туттабыт. Уонна аҕаларыттан дьэ билигин үөрэх буолан баран сылдьаллар кыралар буоллаҕа дии. Уонна оттон тугу кэпсиэхпитий то бу биэһэн үс сыл бииргэ олорон кырдьан иннибитин кэннибитин билсэн наһаа улаханнык ыалдьыбакка оҕолорго соһуу адаҕа буолбакка оттон мына дойдуга этэҥҥэ барбыт киһи диэн баҕа санаалаахпыт. Ону төһө кыайарбытынан биһиги массыыналаахпыт онон сайыны быһа сир аһыгар диэн булка, балыкка эҥин барыта бииргэ сылдьабыт. Сиэннэрбитин төһө кыалларынан ыҥырталыыбыт. Ким кэлэр кэлэр. Билигин билиҥҥи оҕолор наһаа хайаабаттар манна баар сиэммитин онуска үөннэр уол Алешаны тутаммыт эрэ хабабыт кэлэн оҕобут мууспутун маспыт мууспутун эҥин киллэрэр дьиэбит тиэргэнин ыраастыыр эҥинниир. Уонна ол иитэр-аһатар курдук уолбут ол Өлөөнтөн Касьян билигин охранаҕа үлэлиир, охрана природы үлэлиир, ол кини булдунан аһатар-сиэтэр. Ньургуммут буоллаҕына ол Бүлүүгэ эмиэ олорон кэргэнигэр үс оҕолоох. Отоннук чэби хортуоска оҕуруот олордоон тугу сатыырбытынан олордоммут баччааҥҥа эн мин диэни олоробут. Нэһилиэк сэбиэтигэр үс созывка депутаттаабытым. Удостоверениета бу баар. Нэһилиэккэ художество художество балсыттар уонна булчуттар обществолара сүүрбэччэ сыл председателлээбитим. Уонна оскуолаҕа профсоюзка эмиэ сүүрбэччэ сыл профсоюз председателинэн үлэлээбитим. Общественнай уопсайынан тумнубат этэ биһиги. Хайа да бөһүөлэккэ ыһыраттарбыт, ханна да ыһыраттарбыт. Онтуката олох хатаммат буоларбыт. Арай билигин таах олордохпут дии. Бэйэбит бүгэн. Арай сэргэхсийэрим диэн бу Айыы кыһалар оскуола оҕолору күһүн муҥхалатабын, саас куйуурдатабын. Бу айыы кыһалара биэрдилэр. Аа, үлэлэригэр туттарбыттар. Варвара Касьяновна бэйэн аны тигиинэн дьарыктанаҕын дии, олорон эрэ нучча ити кыратык билиһиннэр эрэ. Аан бастаан аан бастаан кыбытыгынан хаалаабыппыт. Бу манна туохха кулуупка били хаһан ыһыах буолта этэй? Былырыын дии, олоҥхо ыһыаҕа. Ол онно мунньустаммыт кыбытыктаах туох олбох тикпиппит. Уонна то ол инниттэн даҕаны бэйэм сөбүлүүбүн аҕай уонна дьол хаҥа үөрэнээччи курдук буоламмын кыбытыгынан харысхал диэни тигэр этим. Ол онтукаларбын бу көрбүккүтүн дии. Дьон бөҕө бэлэхтээбити, мүлбэттэн тахса устуукайым буолбута. Дьиэбэр чин нэһиилэ хаалбыттар кыралара. Онтон ол кэнниттэн балалара сатаан бараммын аны кыбытыктаах ичэ хэлэччиги сөбүлээммин сөбүлээммин аан бастаагыбыт илиим сиэн кыыспар тикпитим бу. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Дьоҥу быстарбытым, бэйэм быспаппын журналтан көрөн, һэ. Онтон онтон кэнники бэйэм эмиэ быһар этим даҕаны. Бу кэннигэр эбэһээтэ маннык Кэннин туохтаах аһааччы. хар- бу харысхалы үһү манныгы хонааргаммыппар Ээ. эбэһээтэннэ манныктаах буолуохтаах Ити үһү. буоллаҕына үрдүнэн киирдэ дуу эбэтэр киллэһик курдук Бу киирдэ да? бу үрдүнэн киирдэ бастакым буолан дьиҥинэн маны кыбытан та иһинэн Э киириэхтээх этэ. ээ. Ону атаабаккам бу таһынан тигэн бараммын бу чесмааннан бу тиктим сөп Сөп уонна сөп. оруолаатым. Бу барыта Аха. илиннэн тигээһин. Оту Аха. буолата бу массыынаннан буоллаҕа дии бу Аха. бастакы хэлиэччигим сөп. Мгм. Онтон буоллаҕына иккис сэлиэчикпин Уже арыы мастерица буоллаан биир дии. Өлөөҥө баар кииппэт диэн ыыппытым. Аха. Ону аны билигин бааскыбытыгын бу киллэрэбин иһирдьэ. Бу Аха. бу буола бэйэбэр тиксибит туох. Уонна икки киниппэт быйыл улахан киниппэт диэн биэрбитим. Аха. Кэннин көрдөр эрэ. Ол иннигэр буоллаҕына Ой, Өлөөн наһаа кинитигэр тикпитим наһаа үчүгэй. уонна биир Намҥа баар биир подругабар Биэрэ Михайловнаҕа тикпитим. Барыта Ээ, ити кэннэ маннык туохтук киирэр эбит диэн Аа, бу курдук. бу Аха. маннык эбэһээтиннэ маннык харысхал курдук бу маннык буолуохтаах үһү. Аха, аха. Оны өссө кэнники эбэ эбэммин бу Сумочка. куһан баайы диэммин хумочкалаатым бу. Аха. Ону ити Киллэрээһиҥҥэ бу кокет туох курдук киллэрээһиҥҥэ кини кистэлэҥэ туохха сытарый бу холобура мин итиитин ыарырҕатабын. Бу дьэ мантакаҥ эрэйдээх баай. Бу бу мантакаҕын бу бу мантакаҕын мээрэйдиигин. Уонна буоллаҕына хо-хоччоннон дьэ манны быһаҕын. Ол быһан баран били киллэһэрин киллэрэҕин икки өттүттэн. Уонна бу манан бу атын да киллэриэххин сөп бу бээтин киэнин биитэр манан манны бүтэргэ куһаҕан баҕайы бу. Оннук буолла. Эн манны хатыгын да? Вот ити сумкаайын тигэбин хөп, ону бу Хеленчиккэ маннык тигээрибин ити. Дьэ бу бастаан хатаабакка эрэ бөҕөтүн көрдүн хаста да гыннаххына иһин хатыыгын. Бу киллэҕэһэр ордук үрдүнэн ыппакка эрэ. Уонна суумката иһин араас болор бу. Суумкалары комплектаатахха шөйө курдук болор. Бу сукунатын шөйдө таллаха наада. Бу хэбиэскэй диэбиттэрэ уонна бөҕөҥү туппаккына. Быйыл киниппэр гыммытым хара материалым куһан баай буолан хаалбыт этэ. Дьэ, уонна ол бу ол кыбытыкка пааралаан олоро сатаан бу подушкалар наполнителлаах элбэх баайын эмиэ дьоҥҥо бэлэхтээбитим. Уонна ону маны кыратык туох этэ били туҥунан Истэнэр иһии тэҥин онно иһин оҥортолоотум. Ээ иллэҥ суох курдукпун чэ. Илим да ыалдьарына билигин туохтаабаппын ичи. Бу манан эҥин дьарыктанабын эттэ.